iga asja jaoks on ju esimene kord. Ootas. Podcastist sai välja hõigatud, et ma lähen võibolla kalmaari püüdma, nii et mul on paari asja vaja selle jaoks. Paari lanti ja võrku, ma arvan. Ja tulin siis ühte kõige suuremat kala- ja matkalaadet poodi. Ja lähme vaatame, kas saame siit need asjad, mida vaja on. Hello, how are you going? I'm shooting a vlog. Yeah. Can I film in this shop? I'll have to check with my manager. Yeah, that'd be good. Okay. Yeah, cool. Yeah, yeah, yeah. Hey, mate, how are you going? Good, thank you. I'm shooting a vlog and I was just wondering if I can film in here. No. You can't? No, no. So you have to be go through our head office and get like a title release form and all that stuff that anyone that got caught on it. Yeah, unfortunately. All right. We're part of a big chain. Yeah. And if it was all organised and approved, yes, but yeah. There's no photography. Yeah, even if I find someone walking around like, taking pictures of my phone. Oh, really? No, not a big thing. Cool. All right. Apologise. No, that's all right. That's fine. Cool. I still need some stuff though. Okay. No worries. Yeah. Okei, see oli päris huvitav. Ma läksin siia poodi. Ma mõtlesin, ma küsin igaks juhuks, kas siin võib filmida. Ja nad ütlesid, et ei või, nii et ma ei saanud kaamera koodi kaasa võtta. Aga ma sain kõik, mis mul vaja oli. Pealambid. Mulle ja Mariale mõlemale. Taskulamp. Sellepärast, et kalmaaridega pidi niimoodi olema öösel, et nad tulevad suhteliselt vee peale ja kui sul on hea taskulamp, siis sa saad spottida neid põhimõtteliselt ja viskad sinna, kus nad on ja niimoodi püüad neid öösel, sest kuidas sa muidu näed. Ja siis ma ostsin sellise tackleboxi, mis käib ämbri peale, mis on minu arust päris cool. See käib siit lahti, siia saab panna landid või mingid asjad, alla mingid muud jubined ja võrgu ostsin ka, kui kaffa tähendab. Eesti keeles on see kaffa. See ei ole küll päris selline, nagu ma tahtsin. Ma tahtsin sellist väiksemat teleskoopi, mis käibis mingis 4-meetriseks. Nii et kui sa oled kõrgel kivide peal, siis on hea see sinna nagu lahti visata. Vaata. See läheb ainult 1,9 meetrit, nii peame lihtsalt natukene lähemale minema, aga kaffa peab olema. Muidu ei pruugi kätte saada midagi. Ma lähen koju. Ma võtan teised landid õngede küljest ära. Panen need kalmaari landid sinna otsa ja jebin veel natukene ja ootan, kuna Maria koju tuleb ja siis lähme. Wup! Bit of a mess. Alrighty. Ma pean mingid ettevalmistused ära tegema, mitte mingid, vaid spetsiifilised ettevalmistused, et minna õhtul kaale. Selline. Primal. Orange. On üks. See on 2,5 ja 2,5. Ma arvan, et see on 2,5 grammi siis. Wrong answer. Okei, ma arvasin, et need numbrid lantide peal näitavad nende raskust, aga tegelikult need numbrid lihtsalt vastavad mingile teatud raskusele ja siis uppumiskiirusele, mille tabeli ma siia panen, sellepärast, et mul ei olnud õigus. Ja see on selline Yamashita oma squid jig glow. Pole elus ees valem squeedi püüdnud. Kala see asjade ostmine on täpselt samamoodi nagu tehnika ostmine, nagu kaamera ja igasuguse filmimise tehnika ostmine. Kui sa lihtsalt ükskord ostma hakkad, siis sa jäädki ostma. See on seda vaja, see on toda vaja, see on toda vaja, see on seda vaja, see on paati vaja. Paati. Selline. Nagu kuuse puu. Ja see kalmaar jääb siis oma nende kombitsatega siia külge kinni. Nagu suvalt põhimõtteliselt. Ta tuleb selle järgi, et arvab, et see on krevett või mingi muu söök, mida ta jahib. Ja ta jääb kombitsatega siia kinni, et nad ei neela nagu alla seda. Siin on raskus. Ja siia käib siis jõhv. Ja teine on selline vähe rohkem oranžim, suurem. Ma ei tea, ma olen kuulnud, et öösel
öösel mängivad paremini hõbedased, aga kuna seal poes ei olnud ühtegi hõbedast, siis ma las olla need, mis praegu on. Vaata, mis sellega saab. Esimest korda öösel minna seda kalamaari müüma veist riski, sest ma ausutades ei tea, mida ma teen seal. Aga we will find out. Nip and tuck. Do a little nip and tuck. Jaa, tiivik või teen praegu. Üks õng on valmis. Veits kohmetu, aga mida sa teed? Ärge heitige. Setup number 1. High tide on kell 11, siis tund aega enne tõusu ja tund aega pärast tõusu. See teeb kokku mingi 3 tundi umbes, 3 tundi squidimist siis. See peaks okei olema esimese koda kohta. Üli jaoks praegu mingit anekdooti rääkida, aga ma olen tõestagi pähe. Tšapajev, Peika ja Anka. Pime öö piiril. Keegi astub tõkkepuu juurde. Seis, kes tuleb? Peatab Petka võõra. Omad pudeliga. Omad, mine edasi. Pudel, seis. Ega meil see mingi nalja saada ei ole. Niimoodi kui see vees kõigub, siis saab kalmaarid ära hypnotiseerida. Nagu ka teie. Teie pilt muutub raskeks. Ja vajub padjale. Ja te lähete meie koduleheküljele. Ja ostate meie reisi järgmiseks aastaks. Tulete meiega seitlema. Ja sellest saab teie elu parim seitlus. Ega meil see mingi nalja saab ei ole. Alrighty, ma sain kõik need asjad tehtud, mis mul vaja oli. Ma pean lihtsalt koti kokku panema ja põhimõtteliselt Maria ära vaatama. Nii et põhimõtteliselt kohe kui koju tuleb, kohe lähemegi. Ja vaatame, mis saab. Peace! Niimoodi. Jah, no see on vilku ja vaata. Tavai, aga me lähme spottimana. Ma ei võtnud tripodi kaasa, ma ei filmi kogu aeg. Ma filmin ainult siis, kui me midagi saame või siis kui me midagi üldse ei saa ja igav hakkab. Ära vilgu mulle näkku palun. Jumal, anna mulle jõudu. No, mis sa sellest arvad? See on suht kehvad lambid. Ei lähe, ma äri püüdma. Seal mingi vend juba on, siit ei ole näha praegu. Iga asja jaoks on ju esimene kord. Nii et esimene kord kalmaari mingi püüdma. Mingi vend juba püüab seal, ma nägin ta pealambiga. On seal. Aga lähme vaatama. See on juhul detektiiv lihtsalt. Ma nägin. Jumal tänatud vähemalt, et ma kuskil põõsas ei ole. See on Maria kõige suurem hirm, et me peaksime betooni peal 2 sammu eemale astuma. Ei, aga lihtsalt ma ei viitsi mingi põõsas. Ei ole mõni. See vend on juba 3 saanud. Aga niimoodi see põhimõtteliselt käib. Käid ja otsid neid niimoodi valgusega. Üksid need välja näevad üldse. Juu, vaata siia maha, oota. Siia. Jah, look. Aga need ongi tema maad või? One's pretty decent. Sellised nad on. Kuituks pandud tal juba. Päris cool. Oh my god, ta tõi seda ongi pärast. Pane maha. Nah, ma just käin, ei jää. Nii suured silmad. Jah. Päris cool on ju. Appi. Vaata see ka. Okei, ma lähen püüdma Maria. Tahad ma spotin või? Ma pean kõigevalt ise aru saama, mis on toimunud. No kuidas läheb? Pole mitte ühtegi spotinud veel, aga lootus on hea, sellepärast, et sellel vennal oli 3 seal. Ja tal sai taskulambil akku tühjaks. Nii et tal on ainult pealamp.
Ja mul on ta varsti ta läheb siit. Aga tal oli üks päris pirakas, ma arvan, see oli mingi 300-400 ja teised kaks olid väiksed, nii et siin, kus need kivid on, kuni sinna päris kaugele välja, siin pidi olema veel päris hea koht. Nii et mul on selline tunne, ma sportin midagi. Ma lähen töötan natuke veel. Hopes are high, hopes are high. Kuidas läheb? Ei lähe väga hästi, muidu on kots kuid täis. Aga näinud oled või? Ei ole täis, peal seda ühte korda, ei ole ühte kena täis. Püüdsid onu vett ikka kinni või? Jah. Jõpp, ma spottisin endale spoti. Ega meil siin mingi nalja saada ei ole. No mis juhtus? Teise viskega tuli nii hull tuule sõlm siia, et kuradi sõltu kuradi vinnu pesa ja see oli vähe. Ja ma üritan praegu sitas saia teha, ma ei tea, mis jäkkuse välja tuli. No nii, enne kui mul kinni jäi, kui ma seda sõlme sidusin seal, siis ma tõmbasin selle välja selle landi ja mõtlesin, noh, kõik on okei, laadna. Viskasin paar korda ja sain suht enda lähedale selle landi ja mõtlesin, et nagu, mida helli, miks ta nagu põhja ei vaju. Aga siin kõhu alt on see raskus kadunud. Ja ma viskasin põhimõtteliselt neli korda niimoodi, et see lanki ulpis rinnalda ei lanki ja lenki vette. Selle saab siis Warneri peale, mõtleme teise on ka üks lanta veel jäänud. Aga keegi on siin saanud just squeedi sellepärast, et siin on kõik tingline, vaata. Siin maast on suht värske. Miks see sind? Mari sind. Lõhnatu, suht lõhnatu. Tead, mis ma olen kuulnud või? No. Et kui sa teed selle kalmaari tindiga endale need triibud pese peale, siis tuleb kalmaar kergemini. Tega meil siin mingi nalja saada. Ma tõmban sulle pärast. Ma tõmban sulle pärast. On seal või? Läks ära või? Pavi uuesti. That was a big one too. Ja neid ei ole nii kerge märgata vees, nagu ma arvasin. Ma kuskilt nägin, et nad on nagu mõned neist on nagu hele sinise vee peal. Aga see oli reaalselt nagu samasugune nagu see vetikus, mis on tume kogu, mis tuli vee alt selle landi juurde. Mul on üli kahju lihtsalt, täiesti lõpun. Nagu, teate küll, mis tunne see on, kui sa näed, et kala võtab sul sööda või kongsu või landi või siganes. Ja sa ei saa kätta seda. Ma olen väigelt pettunud. Aga mis teha? Lähemalt ma nägin seda squeedi, ma nägin, milline ta välja näeb. Ja minu jaoks see tähendab seda, et ma nagu täiesti nii-öelda tühjade kättega ära ei lähe. Aga oi plää, kuidas ma tahan tagasi tulla. Nii võtta kas päeval veesel, aga ma tahan lihtsalt kätte saada ühel. Nüüd nagu, see on nagu kasiinos käik, ma olen varem kui seda öelnud, et kala käimine on täpselt nagu kasiinos käik, kui sa saad kasvõi ühe kala või näed ühte kala, siis sa lihtsalt nii kaua loobid, kui ma ei tea, ära suured siin. Aga lähme, äkki tagasi teel spotib veel midagi. Mirva place. Selle taustal on kõige parem teha. Ma räägin praegu nagu mingi väike ekspert, aga too, kes tuli reaalselt, mul oli see lant siin samas ja ta ujus selle lanti juurde, võttis selle kinni ja viis selle minema ja ta oli minu arvata päris suur. See jääb mind eluks ajaks kumbitunud. Eluks ajaks! Kaameramees, kuidas on? Kuidas squeedi püügiga rahule jäid? Mitu korda lanti said visata? Big fat zero. Maria viskas sama palju lanti, kui mina squeedi sain. Ma olin see spotter ja kaameramees. See oli kaameramees ja sõna on palju nagu Mardi sain praegu tehtud. Tukrat kõik edasi enda auto poole. Mitte ühtegi squeedi mul taskus ei ole.
No see oleks suhtne hästi, kui ta sul taskus oleks. Cool on see, et järgmises podcastis saame rääkida sellest jälle natukene lähemalt. Arutada Toomasega squidi püügist. Amatööri seiklused. Ah, selline see squidi püüg siis seekord sai. Jäime küll tühjade kätega, aga kui teile meeldib, mida me teeme, siis visake meile like ja subscribe ja kommenteerige ka. Äkki teile on mingeid lahedaid mõtteid, mida me võiks teha. Peace! Full mooner! Ja lähe, ma arvi püüdma!